中佐はどうされるんですか。これから俺一人で使わせてもらうよ。何をおっしゃってるんですか中佐。大久保、いいか、お前の最初の任務は水の確保だ。西連隊長、ご一緒できて光栄でした。行くぞ、大久保。はい。ライフルをくれ。Your group was sticking in the ground at night. How you found it is a mystery. Do tell us. We've heard the same stories as you. You can hold it if you like. Please. を捕らえよ。そして背中に刃を立て深く切り下ろせ。もし再び子孫じることがあればこの次はお前の身をもって教えてやろう。You fool!What a waste! Your hope is a lie! There is no master. There is no other! No! No! Please! Ha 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 ha